Hjá mér er hún Eik Elfarsdóttir. Hún var rétt í þessu að vinna fjórgangin í meistaradeild Líflands og Æskunnar. Til hamingju með það. Takk hérna fyrir. Gaman að sjá ykkur, þetta er fyrsta móti ykkur í meistaradeildinni. Já, mikið rétt. Já, og bara, og strax komnar í áslið. Já, einmitt. Þetta er svolítið ótrúlegt. En það ekki? Jú. Hefur vantilega stemt að þessu, jú, það ekki? Jú. Og hvernig kemur til að þú ert með hana heilun frá Holtabrú? Hörðu, Hulda, hún hérna, sendi þessa bara til pabba í þjálfun. Og síðan kefti pabbi á henni mikið í tölti og síðan er ég búin að vera með henni núna í ár og búin að prófa fjörganginn og gengur bara rosalega vel. Rápasta heil. Er stefnur með á það að koma með henni í fleiri greinar? Já. Heldur þú fór að hafa hana? Það held ég og vona ég. Eftir þetta góðu gengi, ha? Jú, emi. Erfitt að segja nei? Erfitt að segja nei. Já, það er gaman að því. Já, mjög. Þannig að þið haldið áfram að þjálfa? Já. Þú komið kannski bara í eitthvað meira í vetur. Og þú ert hérna nýlið eins og við komum inn á áðan í deildinni. Já. Er þetta mikið mál? Nú býrðu auðvitað fyrir austan fjall og við erum að keppa hérna í Reykjavík. Það er náttúrulega mikið bensín í þetta, sko, koma á æfingar og svona, en ég meina þetta er bara partur af þessu og bara ótrúlega gaman og bara æðislegt. Ég segi bara enn og aftur til hamingju. Takk fyrir. Og gangi ég vel áfram. Takk.